Press media rokno chwng tini chini obo 48 Koromsora State Assembly tai 7 nong Demsora Kochusora ADC constituency bai khopjak East Kathalsora tai West Kathalsora duita ADC village ni miliwi chwng tini o jagao chini fifth Tipra Motha Party je foundation day palaimani salo chwng tini o jagao kwbangma o elakani MLA, block president, district secretary, chini organizing president, chini sub zonal committee ni chairman borom gwnang Leben Joy, jottoni netritwe tini borokni twidulmani bisingtwi tini o jagao 38 poribarni 120 voter BJP yakarwi Tipra Motha joining khlaikha ebong Bubagrani je yapri rugoi borokbo thansa yapri seka, abono chwng jotto block committee ni YTF TWF Tipra Motha block committee ni chwng sodosyo sodosyarok chwng borokno Bubagrani mung bai khabai khukbai lamsokha. Hambai.